Subrai Jisuno swngkha. Ani ang je pailiya pailiya khai tongmani, ani kukui ano kisa phano chubaya. Subrai nwng amo nukya da? Hwnkhe aphuru Jisu Khristo tamo sakha hwnkhe, Mariam jotoni slai samung kahamno basiwi naharkha hinwi. Tamono hwnkhe Kaitorni kok khnai tongmani. Bo first priority tamno rwkha hwnkhe Kaitorni kokno khnanani. Bo sabaimani pore bono chana da chariya abo bo aphuru khlainai. Hwnkhe Maratha bo puilano tamo khlaikha, mamui songkha, do songkha, songwino tongkha. Hwnkhe tai kaisa bini bwkhao a hingsa boroni phaikha. Amo to Kaitorni oroni phaiya. Hwnkhe chwng abo uansugwi naidi chwng. Bo jagani phai, Kaitorni oroni borokno naislenani, borokno cholinani abo phai se maya. Hwnkhe chwng khaisingo je kokthai nukmani, chini ari soitan khoroksa chwngno no monogwi mano hwnwi naitugwi tongo, bo borokno naitugwi tongo. Ang tini phonano kaisa jolimani, bo tongkha ang ah jaga to tongya. Mane ang aroni kutul thangnai. Bo bai ang mwkhang dada sida naisigwi kok se saimaya. Hwnkhe aro a je nwng khai tongmani abo soitan bo nugwi tongo. Soitan bo Kaitor bai baksa no phan hwnwi sajak le, tangkhe pholani simi se mwthang maya. Hwnkhe bo bo saiman tong lasa nwng bono jolimani. Hwnkhe aro bo moso monok sinai, sujuk rwkha bwle moso monok sinai khe teibo naisle sinai. Hwnkhe bo bai teibo kok sayang sinai. Teibo naisle sinai, bono aphuru khe bini hima bo kokoi mokoi nuk sinai. Bini achukma rok bono bo juda nuk sinai, bini kanma chumna bo naithokjak yang sinai. Mane abo soitan aswk khe chwngno control khai sio. Amswk khe twio, hwnkhe tini Martha bo ang twiya diba, bo songwi no tongkha. Do thikno bo Kaitorni kokno first priority rwliya bo. Bono charwnani bagwi songwi tongkha. Bini bwkhao tai tamni cholima phaiba bo songwi tongkhai, songwi tongma bwle. Hwnkhe besir bak hwnkhe chwng bwrwi rokno abo hai le nukhung khai tongkha, kai wngta tabuk chwng joint family to tongnai komno. Chwng oro kaisa bukhuk Kanchon tong, borok kaisa joint family tongkho. Abo Kaitor lobjak thung. Bo sa sao chwng khe jotono thansa bo hwnwi. Chwng joint family rok tongmaliya, agini borok tongo. Tabuk borok tongmaliya, chwng Kaitorno manai rok phano tongmaya. Tamo hinkhe samungno kisilai. Bo ang khai amswk khaikha, bo khai amswk se khai, bo kunsi mungsa phano khaiya. Tini aimani bo kunsi khaiya kho. Ang khai pailiya, pailiya wng tong hwnwi bwkhao cholima phai. Mane bo khai khaiya, ang khai khaio. Abo o Marathani a tongmungno phaio, tai chini thani bo. Bo khai khaiya, ang khai khaio. Hwnkhe ang khaima mane ang Kaitor khairimani se ang khaimano. Hwnkhe ang Kaitorno se hambai rwna wngla sa. Bo khaiya phano tongthu. Hwnkhe ang khai tongmani bono nasilema bai se ang abo hamari maya wng thango. Hwnkhe ani khaimani tamo lab wngkha ba? Hwnkhe ang tumungno khai tongkha hwnkhe bono ang nasilaiyaui joliyaui Kaitor ano ani a uansukma phaiphuru ang saimano nango obo kaham diba? Amo hamya se. Hwnkhe ang amtwi wngnani chaya ang Kaitorni bwsa hwnwi uansugwi nakha khe ang o je aswk khai tongmani Kaitor ano hamari rwano hwnwi uansukha hwnkhe amtwi wngya tangkhe soitan bo hapma phaiya. Soitan naitugwi tong phano buma se manya. Hwnkhe chini a uansukma rokno chwng naina nango. Hwnkhe tei kaisa tamo chwng bwrwi rokni joto church no ang tini oro puilano sok paikha, tini simi ya chwng motha visit bo thango, Women Sunday bo thango, chwng chini je circle ni motha tongmani chwng jotono visit khailai tongo, hwnkhe tini khe obo chwng second motha visit bo kwlaikha. Oro khai nono oro visit khaiya kho je motha visit thangjaya khe chini committee member rokno. Hwnkhe visit thangjak khe chini mothani okra, bwrwi okra rokno naiwi kwrwng kwrwng mothani no oro oro bago. Hwnkhe chwng motha visit thangna khe chwng mano swkang sok tongwi. Non motha siniya, norok kunu tang non motha siniya. Ato bwrwi rok panda khaio hwnkhe chwng ato no thangwi tongwi. Hwnkhe tamo wngwi bwrwi rok sok pai maya adi no hwnkhe motha visit phainai mamui songna nangnai. Pandani phai song paikha khe mane lerjagwi chaya thangani abono uansukha. O Maratha hai, Maratha uansukma hai khe. Hwnkhe chwng aphuru khe secretary bai cashier bo nukhungo songsinai, hwnkhe borok doi panda phai maya tongsinai. Hwnkhe ba motha visit khaiya phano chaya diba na, chwng phaina bagwi se songwi tongwi panda swlaiya hwnkhe motha visit rok ba khe phano cha bwlasa. Ekdigi uansuk thakai ta, hwnkhe chwng chana nwngnano aswk khe no torjago Maratha hai ta. Joto motha thangnai di wasigo hwnkhe motha visit ya phano. Ahaino sani o ta. Joto mothano bwrwi rok jotoni se bangkugo. Chwla rok kom. Nono oro siniya joto mothano. Chwla rokni songkha kom, bwrwi rok bango. Hwnkhe bwrwi rok panda khai hor bo chwng laisa hwnkhe. Hai ta khorok khortam. Waisa waisa khe ba khaimaya haino pharuk bai chwng khaibai. Am jotono Motha no. Hwnkhe chwng tangwi bwrwi rok panda khaimaya wngna ba? Bwrwi rok panda khe chwng omo hai khe kwbangma wngmaya diba? Chwng joto bwrwi rok tongnai rok omo hai khe no jotono bwrwi rok panda phai khe worship phaima hai. Chwng tabuk no miya no chwng Christian wngo hwnna ya hwnkhe na Kaitor thani chwng kwcham wngsukha. Hwnkhe Sunday hwnkhe chini bwrwi rok panda tongo. Amo kaisa worship no. Amo khe Kaitor no khulumma ya diba? Bwrwi rok panda no khe tangwi chwng sikla panda, bwrwi rok panda khe tamo chukya hinwi uansukma sa. Aro bo Bible porio, speaker wngo, gan rwchabo, joto kisu khai, amo kaisa worship no. Hwnkhe chwng worship no simi kotor khai haro. Ta bwrwi rok panda bo worship no bwlasa. Hwnkhe chwng aro phai maya. Hwnkhe chwng uansugwi chwng kubui no Kaitorni thani chwng khom khom wng sinai Kaitorni bwskango hwnkhe chwng Saturday o no, mane Sonibar o no joto samung no paiwi nangkhe chwng Sunday o mane kwlai khe chajaknai jat. Aswk kuthuk khe lerwi tongnai jat tabuk romdi kamung rok muya rok songna khe belai ler diba. Hwnkhe chwng a Sunday sajo aborokno chaya karwi kwlai khe dati no munai jat, amo haino songkhe chwng jotesto a tau bwrwi rok panda swlao, tangwi khe ta sal kolok dati nai thango. Hwnkhe chwng haba ongkhorlai do, haba ongkhorlai mani amo. Haba ongkhorna phuru khe chwng 8ta hwnkhe 8ta ni se swkang ongkhorma masa. Aphuru bo to mamui songwi aphuru bwsai bwsano cha rwui aphuru kwlang laha. Aphuru khe 8ta o no, 8ta o no ar kheto sogwi mani. Hwnkhe chwng bwrwi rok panda khainai hwnkhe chwng sabono torjak. Chwng oro uansuk nai khe bwrwi rok. Chwng sabono torjak. Chwng Kaitorno torjakya. Chwng Sunday o 8ta o se phaiwi bwrwi rok panda khom khom phaiwi joto bwrwi rok logwi tongkhe Kaitor bwswk hamjakno bwswk hamari rwno amtwi ya diba? Abo noni Motha o ni simi samaya chini joto Motha no amtwi. Chini Motha bo amtwi no. 8ta ni, 8ta wngya sini no thangwi, 8ta o se bwrwi rok panda chena hwnkhe ba, 8ta 10, 8ta wngya sini no 7:45 rogo no thangwi gan rwchapna nangya diba, to 8:30, 8:30 ni simi phaibo chwng jotesto panda khaimani. 8:30 o phaiya, tamwi no lemwi tongnai, je puila phainai. Bo rwchabwi lengwi tongnai, phaiya, phaiya, phaiya. 9ta tamsinai, 9ta tamsinai, ta khalai sisa. 9:30 ni simi se worship hwnkhe, 9ta o worship ni bagwi lobna simi thangkhe. Abo do, je twi thang thang sidi. Offering simi ma khailai, abo bai target rok phano nango. A buini bwskango chini target wngya hwnmani lachima sinjakya twi ta offering simi le ma khlai lai. Hwnkhe abo chwng sakno borom khlai tongma ba borokno lachiui chwng suphungna naima sile, amtwi ya diba? Chwng borokno lachiui suphungna naima se. Joto jaga no abo bwrwi rok panda hwnkhe no offering simi. Hwnkhe bwrwi rok o jaga kuchugo kasai phai mansi hwnsa, chwng bwrwi rok bo bwrwi rok panda no joto kisu manta. Chwng worship o khorok bo koita Motha o tong ba bwrwi rok speaker mangnai. Hwnkhe chwng chini bwrwi rok oro no speaker wngwi bwrwi rok oro no chwng Kaitor ni kok sakha hwnkhe tini kwbangma Motha o speaker bakna phuru khe nono Motha ni sabno man rwdi hwnkhe hwnkhe khorok bwswk tong rwi manai. Hwnkhe a rwi tabuk rwjaknai rok bo borok bo member kwrwi rok to rwjak bwle kwbangma Motha ni. Hwnkhe borok khe sabung sinai o chakri kotor kotor khai tongnai borok khe mansinai. Hwnkhe borok khe bwrwi rok ban worship o bo speaker mano borok khe. Waisa waisa tam tei diba. Hwnkhe chwng chini bwrwi rok chwng swrwngna khe chini bwrwi rok panda no. Chwng joto kisu aro no ni, aro no kisai tubuna nang. Sikla phuru ni tabuk khe sikla rok bwrwi rok panda se manjakya. Bwrwi rok panda khlai tongo hinwi hwn. Hwnkhe agini Christian rok atwi ya sikla rok se secretary, cashier kwbangma wngo. Borok mamang se agi kaijak jak rok bisi khe kwrwi. Hwnkhe ta khe tamni tamni sikla rok khe bwrwi rok panda se manjakliya. Hwnkhe kaijak thani borok bo leader wngnai bwlasa. Aphuru khe bai khe chuk sinai. Amo uanao uansuk uansuk kai khe chwng borok kwlwgwi tong. Kaitor chwngno bo jaga tamo khlaina muchung amo chwng uansugwi maya. Abo hwnkhe chwng chini bwrwi rokni kahini. Nakardi ang kok da logwi thangkha ang hwnjak ang tabuk chwng tini je salaina hwnmano salaisino ang amo hwnkhe chwng ang bwrwi rok panda sanani hwnwi uansuk phaimani. Hwnkhe hai phano kok kwrwi Kaitor lobjak thung je wngmani. Hwnkhe borok kwrwi hwnkhe ba khlailai maliya hwnkhe ba kok bo salai maliya han amtwi ya diba. Hwnkhe tabuk o worship le joto bwrwi rok tongba khwnalaino hwnwi kisa sakha aswk se. Phaidi chwng uansugwi nailaino, chwng thaisingo je kokthai manmarok. Chini bwkhani uansukmarokno chwng bo jagao bo twi khe khiklai gana, abo Kaitorni bisingtwi chwng sai mana nango. Chwng kwbangma chini uansukma hamya bai kwbangma samung hamya khlaijago. Puila no chini uansukma hamya phaimani bo jaga khlaijak hwnkhe Adam bai Hobani je bwsa puila Abel bai Kain je manmani, aphuru no swngcharo puila borok bo butharjago. Abel bai borok yapharmani thani se borok aswk khe hingsa nanglaikha. Soitan Hobani bisingtwi simi phailiya. Kainni bisingtwi o phaikha ta, phaiya diba? Bo bono jolima bai se naselewi bwtharwi khibikha nanglai, bwtharwi khibikha. Hwnkhe abo to Kaitorni samung ya, aphuru teibo sumsok khlaijak thangya diba? Hwnkhe chwngbo tabuk chini uansukma bai, amo hai kheno chini uansukmano chwng control khaina nango, Kaitor chwngno tamo nai abono chwng saimana nango. Chwng jephuru hamya uansugo, borok khoroksano twi phano, jekuno no twi chwng jephuru hamya uansugo, aphuru chwng a hamyano sina nango. Mane Kaitorni bisingtwi a hamya bo jaga thangwi sogwi. Hwnkhe chwng Abel bai Kainno puila amo hai khe hamya uansuk bai borok bwtharlaikha ble. Hwnkhe chwngbo tabuk amtwi hai khe chini bwkha bai uansukma bai borokno bwtharwi tongmano. Khoroksa nwng bono jolijagwi tabuk romni nwng mothani ekdom actively ta nwng borok khoroksano joli tongkha, nwng bo bai kok saliya. Hwnkhe bo bai Kaitorni muhimano aswk sai mansukya. Bo ani jeswkno tongtho ang thang tongnai amtwi hinmaya borok bo tong ble. Mane Kaitorno sai mansukya sa ang Kaitor bai se tongnai. Bo jeswkno tongtho hwnwi kwrwi diba amtwi borok rok tei nwng amtwi khe bono kok kisa narwkya sawi omtwi khe omtwi se bono nwng joliwi tong bini samung khaimano chajakya wngwi tongkhe nwng bono joliwi bo bai kok saya nasikya bono potirpot hwnwi rikha khe bo backsliding wngwi thango. Khoroksa khoroksani bukhukni kok baino khoroksa khoroksa borok phaimaya wng thango hwnkhe a phaimaya wngnai tamo bo Kaitorno sai mansukya. Hwnkhe Kaitorno yapri sugwi mayani bagwi bo ano jeswkno wng tongkho. Ang Kaitorni thani thanai hwnwi uansuk mayani bagwi amo hai wngo. Aboni bagwi chini a uansukma rokno chwng belai khe bujina, mane chini uansukma rokno chwng saimana nango. Joto jaga tamo khe uansukjak tong. Ang o khlai tongmani abo belai kaham da hamya abo chwng saimana nango. Chwng nugo kwbangma amo hai kheno chwng ang Bible aswk pori glak, Kaitorni kokthaino chwng simi uansugwi nailani kisa. Bible o chwng mano kwbangma no amtwi jolimani. Chwng Joseph, mane Jisu, Joseph hwnwi khoroksa borok kwrwi diba borok. Borok 12 jona tongo. Hai diba chwng bwsa bo jotoni sai bura kugo achainai chwrai hwnwi Yusufno belai kheno hamjakya diba bini babu bono kamchwlwi lolang pai rwo. Hwnkhe bini dara songkha abono jolijak. Hwnkhe bo imangni kok bo Kaitorni bisingtwi bo sai mano. Kaitor bono imang twi sapaio. Hwnkhe a imangni kok bini dara songno sakha hwnkhe, "O nwng se chini raja wngnai." Amo hai khe hingsa nango. Bo se chini se tor thanai. Hwnkhe naidi a bwkha hamya uansukmani hingsa a borok khiklai borok bono bwtharna hwnwi se kok chap pai. Bwtharna hwnwi kok chap pai se bwtharnani hwnkha aphuru bini dara okra mana khaikha. Bwthar tangkha o ha-o thwi kwlainai. Abo bini dara kaisa uansukma kaham. Uansugwi riya diba bini dara okra bwtharya karwi bono hakoro khiklai rwnai bo wngkha, tei khiklai bo rwkha. Hai phano borok kaisa tamo hwnkha, phalwi se rohor hwnkha. Phalwi rohorma jaga o bo bini imang kokno saino tongo, bono Kaitor sao hwnkhe. Hwnkhe amo naidi chini nasilema bai chwng borokno bwtharo. Hwnkhe chini Bible no srai srai sao, jolima dalsa bai sumsok ta khlaidi, joli khe sal thangya chini no hamdi. Chwng abono narwgwi maya. Hwnkhe Kaitor khe chwngno musu laidi, naisile laidi, bwthar laidi hinwi swnamo. Kaitor chwngno tamni bagwi swnam? Phaidi chwng abo nainai, Kaitor chwngno amo hai khe takhuk bai takhuk bwthar laio, takhuk bai takhuk naisik laiya. Noksana ari kaisa bai kaisa kok salaiya. Khristan phano bo bai tongo, bo bai tongya, bo bai khe ang tongmaya. Oma bini a kok bono ang khwnai maya. Bo bai jokte ang tongmaya bini, oma amo bono bo wng tongo hwnwi kwbangma amtwi se salai. Amtwi ya chini bwkhao je Kaitor je borokno poti report khe swnam horo. Bono bo amtwi khe swnam horo, ano alaka swnam horo. Ani uansukma bo alaka, ani kok sama bo alaka. Kaitor aswk khe jotono jani jani buddhi gyan rwi swnam horo. Hwnkhe bo nini se kok sanai kok ta. Mane bo saichung saichung bini no bo sijago ta. Hwnkhe nwng a kokno soijo khai khwnai tongna tamo tongmana. Hwnkhe bono jolima bai se ang sumsok. Bo khe kaham kaham. Pharisai bai tax romnai surilaima hai. Ang omswk kaisa o kaisa rwo je nwng khaidi hwnmano khaio, jotono khaio hwnwi aswk khe a Pharisai surikha. Bini gana a tax romnai tamo suri se naisa, bono susu suriya. Je bo khlai tongmani no bo mungsa phano khlaijakya. Hwnkhe bo ba bini khorang payaui muisuk chaui thakla buino Kaitorni thani koinene khe ma sanchinai bwle. Hwnkhe o saribangni simi jogolonai tola puri ma wngma hai. A Pharisai khe kaham wng tongma se. A bono bini kung chukjagwi bole bumtwi khaiya, ang le phai nwng bo tax rwnai haiya. Ang le tax rwnai haiya hwnma baino bini a poito khlaiwi joto yaphar tongma. Kisisa a jora surima jora bo amswk khe surima bai se Kaitor bai kwrwi kha bo ses. Hwnkhe chwng tabuk o jaga tongma amswk bai nai. Ang le bo haiya. Ang le bo haiya hwnkhe ses wngkha. Kaitor je ang tongmani abo Kaitor nwng rwma si hwnkhe paikha. Ang sukya nini thani tabuk phano hwnkhe no amo se Kaitor bai tisajaknai. Ang le bo haiya hwnkhe Kaitor mokolo chwng kaham wngwi liya tai. Phaidi chwng nailai no kaisa. Jisaiani chapter 43 verse hwnkhe 21. Jisaiya chapter 43, hwnkhe 21, 43 ni 21 no naio. Ang sak baithangni bagwi tei ani lobjaknaino saklaima bagwi ani bororokno bakha. Hwnkhe Kaitor chwngno tamni bagwi swnam? Kaitor chwngno swnamma hwnkhe bo lobjaknani bagwi. Kaitor chwngno swnammani khoroksa tei khoroksano norok hamya salai di, hamnani batai di, amo haini bagwi swnamya, Kaitor chwngno swnamma hwnkhe bo lobjakna bagwi. Sabo jotoni se Kaitorni thani kok khnanai hwnwi romjak hwnkhe Abraham. Abraham o swkang naisikya je Kaitor dagio abono khlai. Je omtwi jaga thani hwnkhe bo thango. Bini bwsa susuk khoroksa manmani abono bo Kaitor sano. Abono bo rwna goisio. O Kaitor nwng angno nwng kaisa se rwmani, a kaisa no ang nono rwkha, ang tamo manai? Amorok kunu bo tai kunu phano o swkang tai uansukya, Kaitor ano tamo nai? Abono rwngo. Hwnkhe jotoni se kaham kuk tai hwnjaknai hwnkhe bono Abraham. Bo kunu no uansukya je Kaitor khlai di hwnmano bo kunu khlai. Kasi bono horo bakhlai di hwnkhe bo horo phano bakhlai nai abo hai. Hwnkhe Kaitor khe bono tangwi bini bwsa khoroksano bo sankha cha. Tangwi Kaitor bono sankha na ba bini bwsa khoroksano. Kaitor bo bono amjogwi nai. Mane bo bwsa maya tongma se aswk bura jorao bwsa manmani. Hwnkhe chwng nai nai di. O swngcharo chwng khoroksa kaijak hwnkhe joto borokno bwsa mano. Amtwi ya diba? Ang Kaitor hamari. Hwnkhe doi maya rogwi tongwi 3 bosor, 4 bosor rok maya tongwi a borok nogo chwrai achai kha khe. Borok bwswk pailai hoilai khe hamjagwi a chwraino twiwi. Mane Kaitorno pogwi thango ta, a chwraino twiwi Kaitorno pogwi thango. Chwng uansugwi nai di tabuk, praino amtwino. Chwng obo twi kha kheno bisi korogo girja rogo phaina naiya kha. Bwrwi rok ta bisi girja phaina naiya. Hwnkhe chwrai achai khai to abo tai laka bisi soso sopaiya baksa. A chwrai bini pailaiya wng tongkhe a jora bo Abraham se kisa swk amtwi rok phano wngkha ta, amtwi ya diba chwng uansugwi nai khe aswk kok rok bo Bible simi ya ble. Hwnkhe a jora rogo borok kisa amtwi rok wngkha na. Mane a bwsano twiwi pailaiya wngkha na. Kaitorni kisisa rok phano wngkha na ta khe Kaitorni thani dawa tongkha ta Abraham ba ano ha hamjak su hamjak kuriya. Hwnkhe amjogwi sima naisinai ble khe bini bwsano sankha ta hayo rathar bai di. Hayo rathar ya hwnkhe borokno se hayo rathar nangkhe amo kaisa pap nukla ta bo a pap kuba se uansukya. Kaitor sankhe rilai ridi. Hwnkhe aphuru khe Kaitor sai mankha bo tabuk bo kha bai khuk bai hamjak sugwi no tongkha ano. Kaitor sai mankha ta Abraham bai phano. Hwnkhe chwngbo jora amtwi wngo ta waisa wuisu chwrai rok achai bai chwng phai maya rok wngwi abo wngkha hai phano chwng Kaitorno pogya abo haino ta. Hwnkhe chwng tei phaiya de ba. Hwnkhe tamni hwnkhe Kaitor chwngno joto hamari rwmani abo chwng Kaitorni bisingtwi hwnwi chwng Kaitorno lobwi tongna nango. Kaitorno bwskango rwna nango. Hwnkhe chwng tai kaisa nugo, swmai kwchamo no Ayub bo bo kosto sugwi tong phano bo Kaitorno hambai rwi tongo. Hwnkhe bo bo khoroksa Kaitorno, Kaitorni kok narwknai ya bwda. Hwnkhe chwng tai khoroksa nugo Randijwk. Randijwk, randijwk kwbangma Bible o tongo do. Randijwkni orono Elia diari bo thangwi, am kisisa tongmano sanai chai hwnkhe amo randijwkno. Josni oro thanglai laisunai bo randijwkno. Randijwkma kwbangma tongo Bible o. Hwnkhe o randijwkma jotoni se kaham hwnwi romjaknai hwnkhe bini thani je tongmani yapharwi rwmani. Hwnkhe bo Kaitorno hamjak sukmani kwlai sukya diba? Amo khe bo bini abo kaisa sakhi. Ani yago je tongmani lepnwi tongma, a lepnwino ang yapharwi rikha. Ang tamo cha sinai hinwi bo a jora o uansuk Bible o swijak. O Kaitor, ang nini thani o lepnwi tongmano yapharwi rikha. Oboni pore ang tamo chanai, nwng ano bebosta khai rwdi phano bo susuri ba. Ul swkang bo kunu phano se uansukya yapharwi rikha. Hwnkhe chwng khe jorao yapharnani muchung phano chwng amo hai rok surijak. Kaitor ang ri rinai bebakno ani je tongmani. Tamo khe ani tamo nangnai abono saimano. Nwng bebosta khai rwnai hinwi bo chwng surijak diba. Bo khe kunu phano salai sayaui no Kaitorno aswk tei confidence tongo. Mane Kaitor ano kwthang tongthok jora twi chariya bwthaiya. Bo ano bini bagwi se ang joto kisu chini o sak mang Kaitorni ya diba. Chwng tabuk ani nogo samung pailaiya, ang omtwi jaga thangna nang nogo thang maliya. Ang tini girja o surina tongma tongo phai maliya, nogo kam pailaiya. Omtwi khaina nang, omtwi khaina nang, abo twi mota. Hwnkhe chwng aro Kaitorno da torma khlaijak na, chini samung da torjak, chini samung chwng torjak ta, abo bo kaisa dugar kaisa tiki mani no. Ani kam kwrwi khe ba Kaitorno suri tongmani amo dugar kaisa twi thangmani ba. O kam pailaiya jora phano chwng thangwi manmani. Chwng taklai whole night prayer. Kwbangma motha absent. Tangwi kam tangma jora khlai hwnwi. Kam tongma jora mai borma jora o whole night prayer khaikhe phung ai khe se mai bornani. A sarigo mai borwi phaimani lengmani khwna muchungnai a thangkhe aphuru amtwi khe thangmaya. Kwbangma borokno amo hai chwng motha bini thangphuru bo salaio. Mane mai borma jora ta khai. Hwnkhe o March, April maso aphuru simi se mai bormani ya. Khe a jora phuru chwrairok porikha tei phaimaya wng tongsa, a jora o phaimaya tongkhe agi. Aphuru khe bo chwrairok porikha hinwi phaimaya. Hwnkhe o dugar kisip tei himdi himani a lama kwlaiya diba? Nini o mai bormani pailaiya jora se Kaitor nono surinani muchungjak hwnkhe nwng aphuru surikhe tamo ma tongsa. Nangkhe taini nang mai boya tongo ta, taini no bora nwng. Hwnkhe Kaitor se chwngno a jorao, a kesep jorao se chwngno naio hwnkhe chwng tangwi thangya nai ba, tei diba? Kwbangma motha absent taklai, bwswk kwrwi. Je jaga khaio, a jagani mothani borok rok sudu se joto phaiya. Hwnkhe chwng naidi bo jaga tong, bo jaga chwng Kaitorno torjak ba, nwng bole tangnani twinani pailaiya, a tangnani twinani pailaiya sab rwba. Chwng kwthang tongma bai se ma tang tongo, Kaitor tini no mwthang ano twlangnani khe, nwng a samung tangnani, tangnani nangno ba. Hwnkhe Kaitor kwthang tongya khe chini samung kwrwi. Hwnkhe chwng Kaitor kwthang tongwi se chini samung tongo, haini bagwi chwng a dugar kesep tei himdi himani chwng tabukbo himmaya kho. Phiri phuru bo joto borok dol dol thangman ta. O samung tongma bising phano Kaitor ang o samung yakarwi kwlangnai hwnkhe se dugar kesep tei himnai borok. Tini no twlang phainai hinwi muphuli kaisa bai phai phuru nwng ani bai borjakya, om bor kwlang gana hinwi tongno ba. Hwnkhe tini a whole night prayer khaima jora phano Kaitor phaima wngkha. Aphuru no khe mai bora tongo hinwi ri phuijak khe phungai mai borna hinwi. Ang khoroksa mai bor tongnai bo twlangjak tei khoroksa twlangjakya. Chuki khoroknwi thwi tongma khoroksa twlangjak. Abo ang bari jang tong khaimaya hai rwba. Ang bo sai tong phano ang bo a jaga no kwlai. Ani samung tong kha ang kha thangya khe. Nukhung surima panda thanani. Yang nogo mamui songma se pailai di, ang tini phai manliya do. Hwnkhe a songmani pailaiya no ang kwlangwi thangma khe ang bo dugar kaisa tikhima kwlai nai kha. Abraham bo hai kok khwnanai kwlai nai kha bo. Bini bwsa kaisa kwrwi rw chwngno sangkha. Borok Kaitor kuchur ang tei chanung ya khe. Borok Kaitor ang bwsa masa ma sochungma mano ba ang bono ri tongwi sa. Hwnkhe bwrwi salai no ma bon Kaitor bwsa sampo. Bwrwi salai no di ba. Hwnkhe nai di chwng Kaitor no chwng bo jaga ton chwng borok tong. Hwnkhe Kaitor khe chwngno swnamo bo bai no, bono lobjaknani bagwi. Hwnkhe chwng khe chini samungo chini jotoni se hamjakmani Kaitor chwngno o swngcharo joto swnamwi rwmani. Chwng sakno jotoni se hamjakgo khe ani sakno nang hamjak. Aboni bade tei kebono hamjagwi maya, Kaitorno phano ya. Kaitor swnamwi phano Kaitorno phano ya. Ani o sakni samungno bade ang Kaitorno phano. Hwnkhe ang jotoni se hamjakmani ani sakno nang hamjakma khlai. Ang sakno ang hamjak. Abo se. Chwng Abraham chwng no tangwi omo hai khe kwlang thangkha, hwnkhe chwngno olo omo hai khe no swrwngjaknani, mane swrwngnani bagwi Abraham chwng borokno chwngno Kaitor kwlang thangkha. Hwnkhe o Bible o swi tangwi kwlang tongbaikha. O Bible o swi kwlangya phano se bole chwng swrwngna se nangya hwnkhe, chwng swrwngwi maya hwnkhe, o Bible o tangwi kwlangkha ba chwngno Kaitor tamono nai, Kaitor tam chwngno tangwi swnam. Abono phunuknani bagwi, swrwng rwnani bagwi chwngno ta keple thung bini thani. Aboni bagwi bo kwlang thang. Hwnkhe chwng tai kaisa naidi, Mariam. Mariam bo Bible o khoroknwi khoroktham tong. Lasarni bini bai Mariam bobo tongo. Jisuno banai Mariam bobo tongo. Hai diba? Tei Jisuno chwng naidi. Jisuno banani phuru Kaitorni sajlano o swngcharo rohornai hwnwi sajak agino. Hwnkhe rohornai. Hwnkhe aphuru Mariamno tamo sapaikhe ba, nini oktwi chwrai khoroksa achainai bono saya diba? Hwnkhe Mariam aphuru ang gosiya hwnwi hwnba Kaitor je dagimano bobo gosinai, bobo khoroksa Kaitorni kok. Kaitor bono swnam rwkha, bo saimano. Ang bagwi Kaitor je khlai di hwnmano ang khlainai. A jorao sikla sakuplung wngkha khe bono pathor khitarwi se bwtharo. Bo tok phano gosi. Bini kok bo bai kok swngjak se bono kada kaijakno kaijakya, bo amo uansukya. Bo je Kaitor dagimano abono khwnawi naharo. Amo hwnkhe mane Kaitorno torjakmani, Kaitor je dagiwi khaidi hwnmano khainani uansukmani. Hwnkhe chwng tai kaisa Mariam hwnkhe tamno belai dam kuk manwi Kaitorni thani hwnwi bo oro phaibai. Aro bo jotoni se dam kuk manwi hwnwi se o jaga rok phai diba? Hwnkhe bobo kaham hwnwi rwjak. Hwnkhe swmai kwchamni tai kaisa bwrwi sabo Kaitorni kok khnanai, mane Kaitor je swnam rwmani bisingo borok khai abo hai khe swnam, Kaitorni kokno khnawi phai. Hwnkhe abo khe Hana, Hana o bwsa mayano ta. Manmani bo bwsa manani no tamni sakha ba Kaitorno. Jephuru bini o chwrai achaio, aphuru Kaitorni bagwi yapharwi rwnai hinwi sao. Yapharwi bo rwo bo. Hwnkhe chwng uansugwi naidi, chwng jora jorao Kaitorni thani kok rwo. Abo hwnkhe kaisa uansukyawi, mane uansukyawi Kaitorni thani prak khe kok rwkha Pitor hai. Jisu jephuru twio himphuru bo himnai hinwi himo. Kunu uansukya Jisu man hwnwi bo ma mano ba. Bini poito aswk da khna ba bo phlasa uansukyawi ulo tamo no uansukyawi ang bo himnai hinwi himwi rwo bo kwlwng nable twio. Hwnkhe tei kaisa jaga tei kaisa tamo khai. Subrai ang nono jotoni se hamjakgo, bo yakar thang phano ang nono yakar thangya hinwi sao. Tamno uansukya bo kok sa. Bui khe sa saya bo khe sa. Abono bo khlai da mano maya abo bo sai maya. Jephuru Jisu no romale bo toga khoktam koi siya sini nwng koi si khaino nwng ano siniya hinwi sao nwng hinwi samani bo sil sai rok siniya hinwi. Yakhe bo thwi phano ang nono yakaya hinwi sao. A rom tlang phamai bole bo kok bo siniya. Ang bo bai sisi sini, ang bo bai mama tongya. Bono bo khoroksa bo bai nukbwla hwnwi bo bo sisi bai. Aboni bagwi no chwng bo uansuk, mane Kaitorni thani chwng bo jora jora am hai kheno, mane ang khlai da mano maya abono uansukya oi. Kaitor khnani simi ang wngtwi wngkunai. Phainai masni simi ang 110 rwnai. Joto samung khaimani. Tabuk rega khaima hindi, ang din hajira thangma hindi. Jekunu ang aji mamani. Kaitor ang phainai saptani simi rwnai rok hinwi uansuk sio khlasa. Phiya nukhung khuluk yang risi maya. Hwnkhe Kaitorni thani kok rwui kok narwkmaya mano ang chaya bwle. Ang chwng sai mano nango swkang mane ang Kaitor ano nwng chubadi. Ang omo hai khlaina muchungo. Kaitor nwng ano chubadi hinwi sana bwle. Pitor hai confidence wngjagwi thwpan thwito ang nwng bai yakaya hinwi sana se swrapsa khe nwng gosiya. Horse ayak. Hwnkhe amtwi ya chwng Kaitorni thani kok rwna khe chwng uansugwi naiya nang swkang. Tamno, mane ang bobono khlai mano maya, abo swkang chwng Kaitor thani yapharwi, Kaitor nwng amtwi khai manani a phan, nini phola kwthar phan bai nwng ano chubajadi, chwng abo puila sanna bwle. Bo Jisuno bo saimaya diba, thwpano thwito nini logini ano ta kar rwdi. Ati saimaya diba, thwpano thwito ang nono yakaya hinwi kok kotor saka. Borok mwnwi su haya, chwng tabukno Khristan oro kaisa surilai tongo, hwnkhe chwng oro khorok bwswk jani tongmano. Girjani ahaino ongkhaima, ang ma khana khe bwthano se phai tongo khe thwinano chwng aswk kiri. Bo ba Pitor bo thwinai kirijagwi ang bono si siniya sata, siniya bo bono siniya sa, ang bo bai ma tongo. Amo hai khe chwng jora jora o Kaitorni thani kok rwo. Aboni bagwino Kaitor chwngno muchungjakmani aborokno chwng sai mana nango. Kaitor chwngno tamni swnam abo chwng sai mana nango. Phaidi ang tai kaisa nai nwng. Ani bumungno ringnairok, ani chwngsachani bagwi ang snamnairokno ang bono takha tei ang bono sak mang rwkha. Hwnkhe Kaitor chwngno omo hai khe snamkha, chwngno sak mang rwkha, Kaitor lobjaknani bagwi. Kaitorni, mane, glory wngnani bagwi, Kaitor lobjaknani bagwi se chwngno snamo. Chwng oro girjao tongma hai kheno, mane, chwng nok nukhungo thangkhai, chwng nok nukhungo se bisi tongo, chwng girjao koidin tongba, Sunday salsa worship-o, hwnkhe nakar sanma panda joto borok phaio. Hwnkhe chwng bwswk time jora Kaitor kaham bai tong. Tabuk chwng oro jotono Kaitorni thani, chwng oro jotono mwkhang kwchwng kwchwng, oro khe ekdom pure, mane, phataro thangkhai. Ang bumtwi no ang kebo sai rimya, oro chwng jotono kaham kaham. Kaitor mokol bwskang hai riba. Chwng girja tongsa joktwi kunu hamya rok bo uansukjakya. Mane abo 99% no chwng hamya rok aswk uansuklaiya. Girja bising tongphuru. Asol bai buphuru khe nokni, oroni ongkhorwi thangwi nok nukhungo tongphuru. Hwnkhe Kaitor khe chwngno snamo chini bisingtwi bo lobjaknani. Hwnkhe chwng tongmung kaham tongkha khe, chwng tabuk girja tongphuru tongma hai kheno phataro ongkhorwi bo tongwi khe kaham tongkha khe, Kaitor chwngno hamjak glak diba? Hwnkhe buibo a tongmungno naisigwi Kaitorno ma lobnai nini kami amchaini borok. Hwnkhe chwng girja simi Christian hwnwi simi jaiwi parao thangkha khe nogo thangkha khe kwrwngsa kwrwngsa jaga thangkhe omo Christian le Christian ya da amtwi hai sijak ya borok bo tongo, amtwi ya diba Christian hwnwi saimanya amo hai borok bo tongo ongkhorwi thangkhe. Hwnkhe chwng girjani Christian alka ya, a borok ya wngya ble. Chwng girjani Christian bo o borokno phataro thangwi tongwi ya bo a borokno. Hwnkhe chini tai tongmung alada wng thangkhai abo khai Kaitorni mokolo chajakya Kaitor. Amo kaisa chajakya wngma kwlaiya diba Kaitor bono chajaknaisa. Oro hwnkhe aswkno pure khai nwng Kaitorno khulumo surio hwnkhe Kaitorni je naima twino tongna muchungo hwnkhe chwng nogo thangwi bo abo hai kheno ma tongnai kha. Chwng jorao kwbangma sana tongphano saya karwi sak soi khe hwnkhe chwng Kaitorni hamarino chwng tongnai, Kaitor je naimano chwng sai manai hai da. Chwng aboni bagwino, chwng taisa nailaiano Kaitorni kokthai, 1 Korin swmai kwtalni. 1 Korin 6ni 18 ni simi pori nailai. Buitali buitala tongmano khibidi, tei sumsok khlainairok, khlaimarok abo borokni bwskango bujak ya, tamo khe buitali buitala wngnai borok bo bini bwsakno sumsogo khiklaio. Norok sai manya da, norokni bwsak wngkha norokni bisingo tongnai Phola Kwtharni noksa. A Phola Kaitor bai rwjakma se. Norok tei sak sakni liya, norok Kaitorni se. Bo norokno paikha, aboni bagwi Kaitor lobjakna twi khe norokni bwsakno samungo phnang di. Chwng oro nukha srai srai. Tamni Kaitor tamni bagwi chwngno swnamkha srai srai chwng nukha. Buitali buitala wngnani bagwi Kaitor chwngno swnamya. Chwng wngkha Kaitorni paijak. Chini bwsak wngkha tamo Phola Kwtharni nokha. Hwnkhe chwng chini bwsakno chayaui khiklai khe, chini bwkhano hamyao uansukma khiklai khe, hwnkhe a Phola Kwthar kwrwi chini bwsaro. Tamni tongnaisa jaga tai tongya, abo soitan se hapai sinai. Tai bo Kaitor tongma, Kaitorni Phola Kwthar chwngno, Phola Kwtharni nokthar, a chini a Phola Kwtharni nokthar tai wngya. Chwng oro rogo, agi bo abo haino wngna, tabuk bo abo haino wngo. Chwng nukle, o buitali buitala amo boroni phai, amo tang wngkha. Chwng tabuk Khristian rok bo kwbangma amtwi wnglai. Kaitor le sao kwnwi kaisa khaikha hwnkhe borokno ta swkakdi, borok rok abono ta swkakdi. Hwnkhe ta khe tamo? Nije nije se kaklai, bui swkakna se nangya. Agini borok bisi kaklaio. Tamo hinkhe borok khai naiya nukya wino agini borok kailai bile. A bwrwino nukya chwla, buma bupha naiwi kairwi phainai. Hinkhe borok hamjaklai maya wngwi thango. Am bagwi agini borok bisirbak kaklaio. Tabuk borokno Kaitor je kok rwmani haino, mane borok rok swkakna naiya. Borok rok nok nukhungni borok bo aswk kheno hamjwk rokno tabuk maya khaio. Agino, agi rokbo hamjwk rok, agini chwng okra rok hwnkhe saimano, agini hamjwk rok hwnkhe hamjwk phaikhe bwkrajwk aram wngkha. Bo tei aswk kam tang nangliya. A bahamjwk bwsa man phano bo se borok bam tong sinai. Mai borma jaga, thok tangma jaga, abuk tunui charwnai. Hwnkhe a bwkrajwkno bono, mane a busuk rok bini nana bai mang bisi torok ta. Wayingo khiliui muthung sinai. Hwnkhe tabuk khe amtwi liya le. Tabuk hamjwkno bo bwsa hai kheno naharo tabukni borok rok. Hamjwk rokno tang rwya, bwkrajwkno tang. Tangna rwngya, tabuk kwbangma chwrairok tangna rwngya, tang bwsabo tangna rwngya, amtwi da. Hwnkhe bini bwsabo tangna rwngya, bini bwsabo tangna rwngya, amtwi ya bangkhe a bwkrajwkno tangna rwngya hwnwi twi dulwi, mane nogo tonwi bwkrajwkno je mansa tang, amtwi ya tabukni. Hwnkhe kebo bo tangna rwngya hinwi swkakna bo naiya. Hwnkhe tangwi jen takhe sai sai kaklai. Bwsa bwtwi gwnangno. Tei kaisa chwla bai, tei kaisa bwrwi bai. Bwskang se nukha bodol misio, bodol misio abo to belai khairokma sijak ya de taga bwsarok. Jeswk hamjakma rw phano buma buphani hamjakmano nana thago bo rwi maya. Moi rok bo rwi maya, bai rok bo rwi maya, kebo rwi maya, abo chini buma buphani o hamjakma kebo rwi maya.